Diyos, maray na hapon po sa indo gabos mga tugang ko kay Kristo. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, iyo ang ikaduang Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay, liwat ni Jesucristo. Asin inaapod taman po ining Domingo kan Diyos no na pagkaherap. Idulot po niya to sa Santa Misan mga minasunod na intensyones. Pasasalamat kang Logroño asin Batalyer family, ni Bong and Aline Bravo, Kandaen family, for good health ni Charina J. Sepcon. Pasasalamat kang Prudencia Marmol and family, ni Mr. and Mrs. Etequio Disquietado and family, ni Janine Elizabeth Lanusa, kan PCMS June Dency Peñaflor, ni Jason John Romero, asin siring man ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Para sa special na intention, kahagadan to pass the Civil Engineering Licensure Exam 2025 ni Maria Cassandra Cervantes. For Civil Engineering Licensure Examination ni Ruel Marticio. Special na intention ni Chia Tortogo, Kangdaen family. Para sa SBAC exam ni Dr. Julie Anibel Salazar. For Civil Engineering Board exam ni Hazel Dorothy and Christina. For guidance for Civil Engineering Board exam ni Jefferson Alba. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Melchora, dulot ni Jocelyn. For all souls, Kangdaen family. Sa kalag ni Carlos, dulot ni Charina G. Sipcon. For all souls, na dulot ni Mr. and Mrs. Etequio Disquietado and family. Sa kalag ni Digna, dulot kang Arena family. Kalag ni Roger Sr. asin para sa gabos na kalag na dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio. Siring man para sa kalag ni Sol Lilia. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo ka bos mga tugang. Maray na hapon po sa imo, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darakon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkakatulinungan, sa mga taong marayang salamatan ika, uli ka nakulamong kamurawayan, kakurangan na Diyos sa ding langit nun, Diyos amang magkakamhan, kakurangan ating bukong Yesu Kristo, kakurangan na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, dinding sagkod na pagkaherak, ika na nagpapalaad kan pagtubod din banwaan na pinabanal para sa imo, sa tabang mismo kan Fiesta Pascual, patalubua ang biyaya na tinaumo, tanganing ang gabos makasabot kan maninigong dunong, nahuli kay ini, sindan hugasan kan tubig din bunyag, namundag iraray sa kalag, asin tinubos kan dugo. Huli kay Yesu Kristong, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon,
Pinapahiling kung paano naging mga instrumento kan Dios ang mga apostol sa pagibon nin mga ngangalasan asin pagpaomay sa mga may helang. Ang mga gibong karahayan na ini iyuan minataong kusog sa pagtubod kan mga tawo. Ipinahayag man na ang kapangyarihan kan Dios padagos na minahiro sa paagi kan sa iyang simbahan, tanganing darahon ang karahayan asin paglaom sa kinaaban. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kadakol na milagro sa kangangalasan, ang ginibo sa mga tawo kan mga apostol. Ang gabos na paratubod, nagtiripon duman sa balkon ni Solomon. Mayo ni saro sa mga bakong paratubod, anangahas na makiiba sa inda. Maski iginagalang sinda kan mga tawo, urog na nagdakol pa ang mga nagturbod sa kagurangnan, mga lalaki asin mga babae. Huli kay ini, ang mga nagihelang, dinara sa mga tinampo, asin ibinugtak sa mga higdaan, sa kabanig tanganing pag-agi ni Pedro, malindungan man lamang kan sa iyang anino, an iba sa inda. Nagabot man ang kadakol na tawo, hali sa mga banwaan, sa palibot kan Jerusalem, daraan mga nagihelang, asin ang mga may maraot na espiritu, na umayan sinda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magsabi ang banwaan ni Israel, ang danay niyang pagkamuot, mayo ning kasagkoran. Magsabi ang mga padi nin Diyos, ang danay niyang pagkamuot, mayo ning kasagkoran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, ang danay niyang pagkamuot, mayo ning kasagkoran. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Sinalakay ninda ako, asin sa indang nadadaog. Alagad tinabangan ako ning kagurangnan. An kagurangnan, iyo an sa kong kusog asin awit. Siya an sa kong naging kaligtasan. Dangugaan maugmang kinurahaw, ning kapangganahan sa mga tulda, kan mga matanos. An kapangyarihan ning kagurangnan, an nagibo kaini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, iyo an naging patugmada na gapo, gibo inining kagurangnan. Iyan sa rungangalasan, nasa tong panghiling. Iyo ini an aldaw na ginibo ning kagurangnan. Magugma kita, asin magayagaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Sa ikaduwang babasahon, pinahayag ki Juan ang mga patotoo na si Kristo makapangyarihan asin buhay sagkod paman. Minsan sa sakit na sa iyang mga inagihan, si Juan tinaawaning kusog asin isog buot na ipahayag ang marahay na bareta. Ipinahayag sa mga babasahon na si Jesus naghihiro sa tahaw kan mga kadipisilan na inaagihan kan sa iyang mga parasunod. An ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa libro ning kapahayagan. Ako, si Juan na sa indong tugang, huli sa pakisumaro kay Jesus, kadamay nindo sa kasakitan, asin sa pagtios na minaabot sa mga kaayon sa kahadean niya. Itinapok ako sa isla kan Patmos, huli tay pinag-ulit ko ang tataramo nin Diyos, asin ang patotoo kaiyan ni Jesus. Kan aldaw ning kagurangnan, napano ako kan Espiritu, asin nakadangog ako sa likod ko, nin makusog na tingog, nagarotanog nin trompeta, na nagsabi sa ko, isurat mo sa sarong libro ang nahiling mo. Nagsalinghoy ako,
tanganing hilingon, kung si Isay itong nagtaram sako. Ang nahiling ko, 7 kandilerong bulawan, sa tahaw kan mga kandilero, nakatindog ang garutawong nakagubing nin halaba, sagkod bitis, asin may pahang bulawan sa saiyang daghan. Kan mahiling ko siya, garugadan akong natumba sa pamitisan niya. Alaga dinutaan niya ako, kan sa iyang tuong kamot, saka sinabihan ako, dai ka matakot, ako an inot asin an hore, an nabubuhay. Nagadan ako, alagad ngunyan, buhay ako sagkod paman. May kapangyarihan ako sa kagadanan, asin sa Hades. Kaya isurat mo ang mga bagay na nahihiling mo, ang mga nangyayari ngunyan, saka ang mga mangyayari ngapit. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo susug kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggi kan Domingo man sa nangidto, nagtiripon ang mga disipulo, binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda huli sa takot sa ninda sa mga Hudiyo. Dangan naglaog si Jesus, puminatahaw sa inda sa kanagsabi, mapas sa indo an katuninongan. Pakataram kay ini, ipinahiling niya sa inda an sa iyang mga kamot sa kahirog. Ang mga disipulo na panahon ng kaugmahan, pagkahilig ninda sa kagurangnan. Nagsabi giraray sa inda si Jesus, mapas sa indo an katuninongan. Siring na ako, sinugo ka nama, sinusugo kuman kamo. Pakataram kay ini, hinangusan niya sinda sa kasinabihan, ako anindo an Espiritu Santo, an kiisay man nakasala na sa indong patawadon, napapatawad. An kiisay man nakasala na day nindo patawadon, day napapatawad. Si Tomas, inaapod kambal, sa rokan 12 disipulo, day ninda kaiba kanagabot si Jesus. Kaya sinabihan siya kan mga disipulo, nahiling mi an kagurangnan. Alagad sinabihan sinda ni Tomas, sagod day ko nahihiling ang luho kan mga pako sa sayang mga kamot, asin ikalaog diyan an sakong muro, dangan ang sakong kamot sa sayang hirog, day ako matubod. Pakalihis din sarong semana, nagtiripon giraray ang mga disipulo duman sa laukan harong, kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus, puminatahaw sa inda sa kanagsabi, mapas sa indo an katuninongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilnga, an sakong mga kamot asin buktakan digdi, an sa imong muro, dangan laugan an kamot mo sa sakong hirog, di ka magduwa-duwa kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, huli ta nahihiling mo ako. Paladan ang mga minatubod, maski day nakakahiling sako. Dakul pangangalasan ang ginibo ni Jesus na nahiling kan sa mga disipulo, alagad day nasusurat sa librong ini. Alagad ang mga ini isinurat, tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Kristo, ang aki inin Diyos, na sa paagi kan pagtubod nindo sa iya, magkaigwa kamo nin buhay. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, ngunyan nasa ikaduwang Domingo kita, kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Asin ngunyan na Domingo, igwa kita ng duwang bagay na pwede na paghurup-hurupan. No? Ang Domingong ini, inaapod man na Divine Mercy Sunday.
No? So sa ruiya na pwede niya itong paghurup-hurupan. Asin pangadua, ang realidad kan pagtubod na ipinapahiling sa tuya sa persona ni Santo Tomas na inaapod na kambal. Enot, ang Diyos no na pagkaherak. Duman sa liturgy of canonization para kay Sister Mary Faustina Kowalska, ta siya ang founder kang Divine Mercy Devotion, kan April 30, way back 2000, ipaniliwanag ito ni St. John Paul II na ito na ang duwang liwanag, no? Digdi sa puso, digdi ako na, yung palang digdi si Kristo. Itong liwanag na hali sa puso ni Kristo, iyudaan minailaw sa katawuhan, tanganing mahirasan kita, kan pagkahera kan mahal na Diyos. Ining duwang rayos, no, sa puso ni Kristo, pinagpaliwanag ni Sister Maria Faustina Kowalska, na iyong ngaya ini ang blood and water, no, na hali duman sa puso ni Jesucristo. Asin iyuman ini, ang pagkaherak na ini, ang nagpakusog sa mga disipulos duman sa istoryag nadangog nyato sa Ebanghelyo ngunyan. Ang pagkaherak man na ini, iyo ang nagpakusog ki Santo Tomas sa iyang pagdududa. No? Ini man na pagkaherak na ini, iyo ang kay puhantang marhay. Lalong-lalo na ngunyan, na panahon na kung sain ang ibang mga tao na didipis sila na magtubod. So base duman sa istoryang sa tuyang nadangog, nagpahiling daa si Kristo sa mga disipulo makalihis ang sarong semana. Pakatapos na siya mabuhay liwat. Wara duman si Tomas. Kaya inistorya, kay ni mga disipulo so nangyari duman sa kwarto na ito. Nagdigding niya si Jesucristo, buhay siya. Pero ano ang simbag ni Tomas? Kundi ko mahiling an sa iyang kamot, asin supila na iwinalat kan mga pako, asin ikalaog ko sa kuyang muro, duman sa iyang hirog, di ako matubod. O, sa masunod na semana, nagpahiling giraray si Kristo. Nagbalda sa pintuan, sabi ni San Juan. Nagbalda sa lanob. No, pinagranihan niya si Tomas, asin sinabihan si Tomas, o Marina, digdihan sa imong kamot, asin ikaag mo sa pila, kan mga lugad kan pako. But aside from that, datanggap niya ang dakulaon na biyaya kan pagtubod. No, na-confirm, na-affirm so sa iyang pagtubod. Kaya nagkurahaw ining si Tomas, pinakahalangkaw na pagmidbid kay Jesus sa laog kan Ebanghelyo. Kagurangnan ko, asin Diyos ko. Dangan nagtaram si Kristo na mas paladan ngaya ang mga nagtutubod maski day nakakahiling. Siguro mapapahapot kita sa satuyang urwal daw na pagkabuhay. Kami naabot man talaga ining pangyayari na nagdududa kita. Kisay man patidig diyang day nagdududa, paminsan-minsan. Ano ang pagdududa baya? As in, ano ang cause kan sa tuyang mga doubts? Sabi sa sarong artikulo, manunungod sa psikolohiya, gabos na ang mga tao have doubts every single day. And the reason is that because we have doubts because life is so full of unknowns. Without something is good to be true. So doubt encourages us to rethink of things. Doubt has a purpose. Ano da ang purpose kang doubt? It is to sharpen our minds rather than to change it. Our doubts can force us to ask questions, look for answers, and take actions. So the tendency of doubt, sabi kan artikulo na ini, is to slow us down and give us time to reflection of some issues.
our doubts has a purpose. They should always make us want to learn the truth. Igo adin dua na kausa or causes din pagdududa. An enot daa is lack of confidence in oneself. Sugari baga, ang pagdududa igwanin calculating function that based on previous experiences, let us determine a person or a situation and our level of certainty that based on previous or level of certainty and confidence in it. Pag kita nakakamati baga, nagari baga inadequate or demotivated kita or confused, we may fuel this inner sense of doubt by doubting ourselves, our abilities, pati nan sa tuyang values, and sa tuyang konsensya, and so on and so forth. Kaya minsan, ang nagdududa na tao o sirkumstansya may be a reflection of our own inner doubt. Pwede nan kausa kan sa tuyang pagdududa, iyuman sana an sa tuyang mga sadiring pagdududa sa sadiri. Sa kakayanan, sa mga pinapahalagahan niyato, asin man sa konsensya niyato. Pero secondly, baka ngaya pagkatakot. Fear can also play a part in doubt. Pag ba kita natatakot mga tugang, we imagine our sense of doubt or lack therefore does not depend on our inner state of experience. Natatakot kita sa realidad na sa tuyang na eksperyensyahan. Kaya napapahapot kita kan katotohan, asin kasiguruhan, kanasabing realidad. So kung iyo ini ang pinagsasabi kan psikolohiya, iyo man siguro ini sunamatian ni Tomas sa puntong ito. Pagdududa sa iyang sadiri, rumdumo niya to, nasarok man ini si Tomas, na nagdulag kan si Yesu Kristo, pinag-aresto na. Asin man takot, paghuna niya, multo si Yesu Kristo. Pero kung hilingon taman giraray ang istorya na ini, kung magiging patas lang kita kay Tomas, asin sa iba pang mga disipulos, madidiscovery niya to na hinagad man sana ni Tomas o pinaghagad man kanibang mga disipulo. Natainot bagang aldaw, pinagbareta na ni Maria Magdalena asin nagkapirang babayi na nabuhay liwat si Kristo. Pero sa mga disipulo, di man sila nagtubod-tulos. Siguro sa isip nila, kay puhan ni man ngaya ma-eksperyensyahan, ang na-eksperyensyahan kay itong mga babayi, na talagang nabuhay liwat ang sa tuyang kagurangnan. We need some empirical evidence on our own. Kaya mahihiling niya to ining hesitance ni Tomas sa mas magayon na perspective. Because when Thomas gave the expression to his requirement that unless he should see in Jesus' hands and imprints of the nail, he is just requiring nothing more than any other way of evidence na iyuman ang pinaghahagad kan mga disipulo. Gari ba ka pinagsasabi ni Tomas, kay puhan ko man na mahiling ang sa tuyang kagurangnan. Tangani na magtubod ako sa iya. Kaya siguro ay pinagkakaag ni San Juan ang istorya na ini tungkol kay Tomas, tanganing tauan dalan ang mas importanteng katukduan ni Yesu Kristo. Kung magiging honesto sa nakita, itong sinabi ni Kristo kay Tomas, pwedeng sabihon niya man ito sa ibang mga disipulo na yaon duman sa kwarto na ito. Nyata ta kita nagtutubod. Nyata ta kay puhan niya to na magtubod. Naraman ta kung nyata kita nagdududa, pero mas magayon na haputon niya to kung nyata kita nagtutubod.
Nagtutubod baya kita digdi sa mga sinabi kan mga disipulos more than 2,000 years ago na. Nga tatapi nag-aako ta, iyan basta-basta. Deta man nahihilingan sa tuyang mahal na Diyos. Deta man nahihiling sa Jesucristo. Deta man nahihiling ang Espiritu Santo. Pero nagtutubod kita base sa istorya kay ining mga tao na pinaglalatag sa tuya sa Ebanghelyo. Deta midbid si Tomas. Data siya nakakauron, data siya nahihiling. Wala kitang syertong basehan para sa tuyang paghusga sa iyang dunong, sa iyang motibo, sa iyang intensyon na sinibapa. Na nagtaram siya, na nahiling niya si Kristo, as sinaduktan ang lugad niya, matubod na kita digdi. Bako daw pasilunon iyan, bako daw magiging makaskason ang sa tuyang pagtubod. Are we not being gullible at this point and even irresponsible in our faith? Ipinagkakaag ining istorya ni San Juan sa sayang ebanghelyo, tanganing ipaabot sa satuya ang dakulao na struggle sa parte niya to sa pagtubod kan pagkabuhay liwat ni Jesucristo. Don't get me wrong, okay po ang magtubod. Okay ang magibo kan manlaylai na gawi nin pagtubod, okay an magbakli sa pagkakasala, okay an magbali sa mga organisasyon sa simbahan na sin aktibidades. Pero ang pinagpapagirumdum sa satuya, sa inagahali, ano ang motibo kan satuyang pagtubod? Huli ta paghinali niya to ang gabos na mga saksi na ini, itong mga disipulos na ito, pag hinali niya to ang gabos na dekorasyon kan sa tuyang pagtubod, kan sa tuyang liturhiya, ang matatada sana iyo ang realidad na sa tuyang pagtubod, regalo. Balaog na hali sa mahal na Diyos. Yes, we have been blessed. Si Jesucristo mismo ang nagsabi, "Blessed are you who did not see me, yet believed." Ang sa tuyang pagtubod, ang gawi din pagtubod, our believing, is a gift from God. And God has given us something to make our belief in the risen Jesus possible. Tinawan ba kita din mata na makakahiling, talinga na makakadangog, na mahiling ang katotohan kan pagiging Diyos de Jesucristo, an sa iyang pagkabuhay liwat, asin an sa iyang paghahade. We see how reasonable it is that God would become a man and come to die that we might live. Nahihiling niya to na importantihon asin tama ng Mesiyas na hali sa mahal na Diyos magpatawad kan sa tuyang mga kasalan. Pinagsasabi sa tuya na ining regalo din pagtubod. Pahalagahan niya to. Maski din niya to nahiling sa Jesucristo, maski din niya to nahilingan sa iyang mga lugad, pinagsasabihan kita na syerto ang mga pinagsasabi sa satuya. So we believe in the resurrection of Jesus, most importantly because it makes so much sense in the light of everything we have come to understand and to know about ourselves, about God, and about life in general. Iyo pa no ini ang pinagtataw kan pagtubod, ang pagkasabot na itong mga bagay na ginibukan Diyos sa kinaban, asin sa pagliligtas sa tuya, nagiging makahulugan asin totoo sa satuya personally. Ipinagtataw sa tuya kan pagtubod itong kusog din buot na magtiwala sa satuyang sadiri asin man sa satuyang lugar bilang mga Katoliko sa kinaban. Pinapara kan pagtubod ang takot sa mga bagay na wara kitang kasiguruhan. Arog baga kan padudumanan niya to pagkatapos kan buhay niya to digdi sa daga. Pinagsasabi sa tuya kan pagtubod na itaon niya to ang sa tuyang pagtitiwala kay Kristo.
Kulita siya ang dalan, siya ang buhay, asin siya man ang katotoohan. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayag, sa tuyang pagtubod, kita gabos. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos Amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maluhod po ang gabos. Pagdusay kan nasyon sa Diyos no na pagkaherak. Urog ka maheherakon na Jesus, ika ang lawog kan pagkaherak kan Ama. Sa pagkaherak inapod mo kami, ang pagiging maheherakon siring sa Ama, iyo ang misyon na ipinaniwala mo sa mo. Sa lubos na pagsarig asin paglaom, sa saimong daing sukol na kadagatan nin pagkamuot, ang bilog ming buhay sa imo idinusay, asin pinamugta kami sa pagsurog kan sa imong maheherakon na pangataman. Ang samong sadiri isinasaro mi sa imong lubos na pagdulot sa Ama, kaiba kan Espiritu Santo, tanganing lubos kami mabago sa imong pagkaherak. Kaherakan kami huli sa mga ralabanan nin mga nasyon, asin mga pagsindak sa pagkatakot sa lambang saro. Kaheraki kami huli sa mga lakop na kasaalan tumang sa katotoohan, asin sa mga makangirhat na kasaalan tumang sa katanosan, asin pagka magturugang. Kaheraki kami huli sa mga paglanghad na ipinasapo mi sa Diyos nun mong pagkahirak, asin sa mga makauyam na pag-ulog-ulog sa mga maluya asin daing sukat. Kaheraki kami huli sa mga pag-abuso tumang sa dignidad nin tawo, sa mga kasaalan tumang sa buhay, pagkamuot asin pamilya. Tabangi kami o kagurangnan na maibanaag mi ang sa imong pagkaherak sa samong kapalibotan. Bantayi kami bilang sa imong rogaring, tanganing sa mga panahoning kasakitan, di kami mawaran ning paglaom, kundi sa dakulang pagsarig, magpasakop kami sa imong banal na kabuotan. Gibuha kaming mga kasangkapan ninranga sa mga kapwa, nanawa aranin paglaom asin pagtubod sa imong pagkaherak. Ang gabos na tawo makamidbid kan sa imong dai marurip na pagkaherak, magsarig sa imong pagkaherak, asin magpamuraway kan sa imong pagkaherak sagkod paman. Jesus, hadi nin pagkaherak, nagsasarig kami sa imo ang bilog ming pagkabuhay. Amen. Matukaw po. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. An may mga tada canister po, pwede na po nindong isabay sa pagdulot.
Magpamibi ka o mga tugang, tanganingan sako asinan sa idong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami, na kun mo mga atang kan sa imong banwaan, tanganingan mga binaguhulikan pagtubod sa imong aran, asin kan bunyag, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo, sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan manggasalan kan kinaban sa pagkagadan rin ng pagyan sa mong kagadanan asin sa pagkabuhay liwat, ibinalikan buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga lagito na virtudes asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaydi, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Ginumduma kagurangdanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kang Diyos no nakawalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikaya nabubuhay asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarawan ni kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyaan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbaago samo, na kami daay mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa baagong langit asin baagong daga, na pagkatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Dios, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na magakamhan, itugot mo, nakikimahera kami nan pagkasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduwang koleksyon para po ini sa Tada Sunday. Ang natipon niyato sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 41,920 pesos and 70 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,542 pesos and 90 centavos. Ang ikaduwang koleksyon, nag-abot man po sa 14,431 pesos and 90 centavos. Para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Siring man available po ang souvenir items kan parokya. Sa mga maawot po magbakal, magdulok na lang po sa mga tawo sa likod o sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, 500 pesos, St. Joseph Parish, Barcelona, Sorsogon, 4,763 and 50 centavos. HG and Ayan Peña, 2,000 pesos. Jean and Boyet Bibal and Family, 500 pesos. And JV, 200 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. asin bendisyonan ka mukhang Diyos na makakamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo, tapos na ang misa, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.
afternoon po.